Mangc gaax nor ga'maeqc, ga'maeqc cuotv faan daaih naaiv. Ga'maeqc cuotv faan daaih loh naaiv. Ga'maeqc cuotv nyungc aqv. Ga'maeqc cuotv nyungc, cuotv ga'maeqc biu aqv oc. Cuotv ga'maeqc biu aqv naaiv. Ga'maeqc biu naaiv. Ga'maeqc biu naaiv. Mv gaengh hlo nor. Gaeng camv haic oc. Yie naaiv 12 norm ziangh hoc, 11 norm ziangh hoc aqv. Yie nyei ziepv juei faaux wuov jiex nduqc oc, mingh wuov jiex nduqc. Saeng mueiz, mingh wuov jiex nduqc mangc gaax. Maaih mv maaih bung baav bung jaa nyei mueiz oc. Maaih mv maaih bung baav bung jaa mueiz cuotv daaih, yie ziouc zaeng. Yie gorngv mv maaih nor yie zaeng mv duqv nor, aengx nyei jienv ga'naaiv nzuonx oc, nyei jienv juei nzuonx. Daaih taux mv jiex laangz oc. Taux lorz buatc maaih dauh juv. Yie mv hiuv naaic mienh, mv hiuv mienh weic haaix nyungc mv mengh oc, mv nduqc juv oc. Zorqv juv bungx jienv naaiv jauv se gorngv ngaatc zuqc mienh mv benx gorngv waac oc. Nqorngv huaanv lorz juv dorn oc, lorz juv dorn. Ga'naaiv faaux loh. Ga'naaiv faaux, ga'naaiv mengh aqv. Faaux jiex kouv haic. Daaih taux naaiv ndiangx-longc gu'nyuoz langh daaih, za'gengh zien naaiv yietc cuotv jauv oc, yietc cuotv kuotv nor, ziouc faaux jiex aqv. Mangc gaax naaiv, mienh zorqv jei bungx jienv naaiv ndiangx-longc gu'nyuoz oc. Gu'nyuoz lorz gaeng nyanc oc. Aa yaac za'gengh yuov haic, mv hiuv kuonx aqv. Daaih taux nor buatc norm mienh zaeng muoz nyei mueiz-tongv camv gau, yie se sau gau maaih ziex norm oc. Wuov lorh yietc norm oc, lorh gu'nguaaic yietc norm. Nor maaih yietc norm naaiv. Huaav maaih norm naaic buo norm oc. Wuov lorh gu'nguaaic longc gu'nyuoz. Lorh gu'nguaaic longc gu'nyuoz maaih norm. Lorh gu'nguaaic mangc mangc nangc zien oc. Oc, yie nor mangc mangc buatc daaih oc, huaav naaic bi norm oc. Naaiv mienh zaeng mueiz, mv diuh naaiv se jauv naaiv, naaiv se jauv. Mienh zaeng dongh mv deix kaan naaiv, mv deix kaan, mv deix kaan gu'nyuoz maaih deix ndiangx ninh langh deix norm, mienh ziouc zaeng mv deix kaan oc. Mv deix nor naaiv mv buatc mienh zaeng oc, dangh jiex huaav bung mangc gaax oc. Oc, lorh gu'nguaaic maaih norm naaic. Lorh gu'nguaaic maaih norm, biaa norm, biaa norm aqv. O, yie buatc norm maaih norm, juv norm naaiv, o, norm, norm maaih mueiz nyei norm, mueiz zoux gong camv gau. O, norm zoux mueiz zoux gong camv nyei norm naaiv mueiz siang oc. Zoux gong maac nyei. Norm dorngx naaiv. O, norm maaih norm kuotv naaiv mueiz ninh oix daaih norm kuotv lorz dorngx nor. Ziouc haih zaeng duqv oc. Mangc jienv mingh. Naaiv hnangv mv deix dorngx naaiv oc, naaiv mv pienx dorngx naaiv kuh zaeng mueiz. O, lorh maaih norm naaic. Norm maaih norm mv buatc maaih mueiz. A'jang juv norm oc, norm naaiv nziex sic norm fai? Juv norm fai sic, a'jang biaa norm fai juv norm nor. Se gorngv jang juv norm se, norm se sic norm oc, fai biaa norm fai juv norm. La'kuqv mingh. Weic naaiv camv haic, mienh zaeng camv haic, sau gau la'kuqv mingh. Aengx gaengh naaiv jauv mangc jienv mingh wuov jiex oc. Wuov huaav bung oc. Aav, za'gengh yuov haic. Naaiv yie mv jiex nduov oc, mv jiex nduov naaiv. Daaih taux mv jiex naaiv, zaeng mueiz, mv baac haaix ndau maaih yietc norm mueiz daaih lorz dorngx lorz mueiz-tongv. Mv haih maaih mueiz bung jaa nor. Mangc gaax naaiv ga'maeqc mv jiex nduov nyei ga'maeqc faix nyei, a'jang wuov ndiev naaic ga'maeqc cuotv faan cuotv biou oc. Naaiv mv jiex naaiv ga'maeqc hnangv nor daaih naaiv faix gau naaiv. Jiex nyei ga'maeqc faix naaiv. Ndiev nyei cuotv biou cuotv faan nor oc. Naaiv yie mv jiex lunc, daaih taux mv jiex lunc naaiv, mv jiex nduov naaiv. Naaiv zoux zouv naaiv se mienh gorx-jaa, gorx-jaa bui hnangv daaih norm zoux zorng lorz zaangh nyei hnangv huaav deix oc. Huaav buov mv pien liuz naaiv se mv bun lorz nyei huaav deix naaic. Huaav deix naaic maaih ndiangx yauc nyei. Hnangv nor naaiv ih zanc naaiv mv maaih haaix nyungc ndiangx lorqc, maaih diuh baav nyei nor, gu'nyuoz ga'naaiv mingh mbiauz ga'naaiv, wuov nyungc xioux nyungc ga'naaiv hmei oc nor naaic maaih deix louc jienv naaic wuov nyungc ga'naaiv hmei. Ga'naaiv hmei maaih diuh baav, ninh maaih diuh baav ndiangx ndongc naaiv buoz-ndoqv hlo hnangv, maaih diuh baav zaangh oc. Se gorngv mienh lorz zaangh, ziouc se lorz nor hnangv nyungc zoux zorng hnangv. Se gorngv mienh lorz dongh wuov jiex nyungc zoux zorng taux wuov ndau gu'nguaaic nyungc naaic se hungh jaa mv bun hngaqv, hngaqv se baac zingh nyei. Dongh nyungc naaiv se bun hngaqv nyei. Nyungc naaiv zaangh mv maaih zaangh mi'aqv lorqc. Mienh muoz, yie buatc huaav huaav maaih deix mienh daaih jun ndeic fai? Huaav huaav maaih deix mienh daaih jun ndeic huaav huaav naaic. Maaih deix mienh daaih jun ndeic aqv. Mangc gaax naaiv mienh nyei lai-biu naaiv, yie naaiv mv jiex nduov naaiv, lai-biu huv mi'aqv naaiv. Mienh mv duqv kongx daaih naaiv gaeqv lai-biu oc naaiv, huv jiv mi'aqv loh naaiv. Naaiv mienh nyei lai-biu fai mienh maaih deix maiv longc oc, maiv benx maiv longc aqv. Mangc gaax haaix nor nongx nyei mienh dorh nzuonx mi'aqv. Yie buatc nor mv deix naaiv nongx nyei oc, mv deix naaiv yauc nyei naaiv, benx nyei ziangh nyanc nyei oc. Yie lorz ga'ndiev mangc gaax, lorz ga'ndiev huaav lorz bung oc, mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih naaic lorz dorngh naaiv. Naaiv za'gengh zien, mv deix zien hnoi naaiv, ninh yaac mv namc cuotv nyuic mv benx nor. Cuotv nyuic mv benx, mv haih maaih mueiz ndaaix nor. Hnangv naaiv yie daaih taux naaiv, naaiv yie mbuo heuc mbaengx daanc ndiev oc, mbaengx daanc ndiev. Mbaengx daanc ndiev mangc gaax, norm mbaengx daanc ndiev se hnangv haaix oc naaiv. Dongh norm mbaengx naaiv, norm mbaengx se heuc mbaengx daanc ndiev. Ga'ndiev se wuov lorz ga'ndiev mbaengx, lorz ga'ndiev baengh, ga'ndiev maaih norm dorv mbiungc, dorv laangh nyei gu'nyuoz. Mbaengx gu'nguaaic se baengh nyei oc, mangc gaax oc. Zinh ndaangc naaic mienh yiem nor gu'nyuoz dorv laangh mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv, baengh nyei naaiv. Naaiv mv deix mbaengx naaiv zinh ndaangc mienh ceix daaih naaiv. Zinh ndaangc mienh yiem naaiv gu'nyuoz dorv laangh naaiv. Yiem naaiv gu'nyuoz dorv mbiungc naaiv, se gorngv nor gu'nyuoz naaiv dorv laangh dorv mbiungc se yaac dorv duqv nyei. Ih zanc naaiv mv maaih doic yiem gu'nyuoz oc. Mv maaih mienh weic zuqc mv jiex naaiv, mv maaih mienh daaih mv jiex naaiv. Daaih naaiv jauv mv maaih jauv naaiv. Naaiv mingh haaix zanc mueiz aac, dorngx yaac mv maaih dorngx. Mingh norm maaih norm mbaengx kaan, maaih norm mbaengx baeqc cingx nor, naaiv mbaengx baeqc mv maaih caux naaiv mbuo yaac mv oix faaux louc nor. Naaiv faaux louc mv maaih jauv, mv maaih jauv mv oix faaux nor. Nyungc dorngx naaiv daaih yaac mv haih maaih mueiz nor. Haiz za'gengh zien mv oix daaih liuz nor. Mangc gaax daaih nor, mingh huaav bung oc. Mingh huaav bung jiex lorh deix ndiangx bung, cuotv maengx bung mangc gaax oc. Naaiv lai-biu, naaiv lai-biu dorn, lai-biu faix. Yiem naaiv ga'ndiev ndau camv gorx huv nyei huv jiv, mienh mv daaih gaeqv dorh nzuonx mingh bun dungx nyanc oc. Naaiv weic naaiv jiex naaiv gu haic oc, jiex naaiv gu haic. Daaih yie mv maaih cie jauv daaih naaiv, daaih naaiv daaih jiex naaiv yangh jienv zaux daaih naaiv yaac aengx faaux jiex nor. Naaiv lai naaiv yie naaiv gu mienh mv longc aqv. Naaiv yie mbuo ndiev nor, yie mbuo ndiev naaic, yie mbuo ni jiex yie mbuo ndiev nyei biauv oc. Yie mbuo haih genv deix lai daaih bun dungx nyanc. Ov, mienh muoz, naaiv yie buatc nyungc naaiv nyungc biouv aqv naaiv. Naaiv nyungc biouv aqv. Cuotv zung nyei naaiv. Naaiv nyungc biouv cuotv zung nyei naaiv. Mangc gaax naaiv maaih camv gorx naaiv. Naaiv se haaix nyungc aqv? Hungh nyanc nyei fai mv hungh? Mangc yie daaih taux norm wuonh gorngv naaiv, yie gorngv daaih naaiv nzaaux buoz oc. Naaiv wuov mv nzengc naaiv. Mienh zoux ndie oc, mangc gaax wuov ndau ga'ndiev yietc norm norm mbuoqc, yietc norm norm mbuoqc caux maaih norm baav baengh. Naaiv se mienh daaih naaiv ndanv deix wuom daaih peux ndie oc, ndanv deix wuom daaih peux ndie, daaih mborqv futv ndie naaiv, naaiv ndeic oc, futv ndie naaiv ndeic caux futv lai nor deix. Deix wuom naaiv mv nzengc aqv. Da'yietv naaiv maaih ga'naaiv camv mbiouh jienv ga'ngaaic naaiv haaix nyungc maaih liuz caux mangc oc. Mv deix wuom naaiv, maaih deix ga'naaiv nyungc naaiv. Naaiv se mbiauh nqaaiv oc mienh muoz. Nor wangc gorngv naaiv nziex maaih mbiauz camv haic oc. Zien, nor wangc gorngv naaiv nziex maaih mbiauz camv haic, maaih mbiauh nqaaiv camv nyei. Mv nzengc hnangv. Mv yiem naaiv wuom laaih hlotv nyei. O, mienh muoz, buangh zuqc nyungc naaiv zingh nqou naaiv. O, za'gengh kouv haic oc naaiv. Kouv haic oc. Seix gau mienh muoz. Kouv haic oc. O, nyanc dangh nqingh nqou biouv ndaangc oc. Za'gengh yaauc haic nyungc naaiv nqingh nqou jiv oc. Mangc naaiv se jiv nyei. Mangc naaiv ninh zuoqc daaih se jiv nyei, se gorngv ninh mv gaengh zuoqc naaiv ninh se siqv nyei naaiv. Za'gengh yaauc haic naaiv. Naaiv se gorngv yie mv gaeqv nyanc lorh deix naaiv norqc ninh daaih mangc buatc ninh norqc zorqv gaeqv nyanc liuz maiv loh. Gengh zien yaauc haic. Aa yaa, mienh muoz, za'gengh zien. Daaih buangh zuqc nyungc naaiv se lauh lauh mv haih buangh zuqc oc. Gaeqv camv deix daaih, mv bieqc za'baengx gu'nyuoz nyanc. Mangc gaax naaiv mv pien naaiv. Nyanc nqingh nqou biouv mienh muoz. Nqingh nqou biouv za'gengh kouv haic, nyungc naaiv nqingh nqou jiv oc. Kouv haic mienh muoz. Sui sui gaengh gaengh nor. Naaiv mv pien liuz naaiv norm nduqv liuz naaiv. Zinh ndaangc mienh zuangx ga'maeqc nyei ih zanc naaiv cuotv nqingx daaih cuotv miv daaih. Haaix nyungc cuotv, haaix nyungc cuotv liuz naaiv. Naaiv norqc daaih nyanc nyei nyungc biouv naaiv, nqingh nqou biouv naaiv oc. Hiuv nor buo nor ziangh hoc, buo ndeic zungv aqv. Gorngv daaih oix jaav haic, daaih zaeng mueiz oc. Mv maaih mueiz. Zaeng mv haih maaih mueiz, zaeng mv duqv mueiz. Nzuonx biauv loh, mienh muoz. Nzuonx biauv aqv. Nzuonx biauv aqv, buo norm ziangh hoc nzuonx taux biauv, biei norm ziangh hoc.